To aphrangsi media korte atum aphan kardom pilo. Nelitum ladak Sampha Sing Terang arong along Bokajan District Committee, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen dak aphrang nangkeseng pon amei along nangchetong apot. Pini apor abangke nelitum dak damtang December chiklo nelitum Bokajan District Committee abang seng ponlo, Karbi Anglong Women Justice Forum. Pen pini abangke dak Sampha Sing Terang arong Balipathar, Sangti Hidi along dak ako sub branch nangseng ponlo. Lasi pini labangso sub branch keseng along nangkachetongdun rong asar, rong asar do, lapen social worker atum do, lapen itum Diphu Central Committee pen sitame nangchetongdunlo. Si ladak sub branch pini keseng along penang an so-arlo atum dolo. Alangtum aning kehang khei aphan pen chenglok, hamphang kemesen aphan alangtum akar-i dosi labangso branch kesengji pu aning hangsi itum aphan chepha pon pen pini labangso branch along pen seng ponlo. Si alanglitum aphan bidi sore pen chenglok pen khei Karbi Anglong khei aphan kadokave along sitame kachesong pon thekji aphansi labangso asong parjap ponlo. Si labangso asong pen ajoksi labangso arong angkang mate labangso district along sitame prekjam akesung along pen ke alanglitum pensi akerap mate kachesong pon rapetji aphansi pini pen abangke alanglitum aphan hok ponlo. Lasi alanglitum along humri dam me, kenangji ason an lapen kachirap siroiji ason do pu pute alanglitum pen humri dam melo. Kadokave kesung do-an sitame khei jati dhorom si pupe pin pen sitame itum akesung abang cherap pon longpo. Halalo. Lapen laso along abangke non abangke itum so-arlo asong pen ove kimi atum aphan penang an ke itum tovar keme ja pon nangpo. Lapen than pon nangpo. Hormu kecho kecho, hormu kecho no kecho me lahai sitame, lapen penan sopo sitame kedodap lahai aphuthak sitame awareness pen chenglok rong rup kachesapha lapen methang hem hamphang aphan lapen khei longri along an sitame alanglitum pen sitame kachesong pon cheng ponpo. Si nelitum Central Committee ahin pen ke nanglitum angno lamthe chepachinidunlo. Tangte non malom la sarpimar anglok ba sarmar anglok anparke korjang atum jasemet kangbo laso aphuthak nangtum pine than ponji do ma? Sarpimar anglok kangbo, okarjang atum arta kave atum kedamthap, kudane dampon nangcheleledet, sarpimar anglok atum tame methang asomar chibi kangkokpo, konane dunjui, komane kachongdar along punon, ba komane ahem tun hejanjan angbong dunjui do, lahai abangke itum aning, netum matha ateng pote aning kehang chepapleng. Lasi laso ahawa abang mate atomon abangke itum methang pensi pavir nangji. Pulo pulote dak dopiklo itum lahai abangke. Non adin akai ke mobile, anuttin tame mobile so-ot krai. Katai sonlo. Itum mobile ke langthek ser te akimi ason ansi itum aphan nangbipi. Ladak ke charli non pu adim ta dolo, lapen charli nangne pu abostu anta itum aphan dak dolo. Tame itum ke chinikrang theklok pen bang charli rong. Ketheklok pen la heno pu bostu itum phar thekthe, akimi pu bang itum phar thekthedet. Lata isonlo. Lapen idoi abangke itum crisis. Itum crisis pik pusi non ke kaselet. Kaselet pen ejimani. Tangka kejoi pen longte pu bang non anuttin tame itum matha rong. Kam klem selet tanglo, longle phelang do ta kheti bari bacho chepangchori aning hanghe. Lahai mobile pen po chingkitap chingkiphru po lahai pensi tangka kejoi ke kiri pasi ning hang rong. Laso pusi itum ke methang ahem bo ahem phang pen chenglok, rong rup pen chenglok, lahai sarpimar kangbo ta lahai ta do varet. Athe facility pipedet pusi monit atum klemjamlo, lasi lake crisis apotlo. Lasi lake council pen non, government pen non, anuttin aphan tame mate arongtin aphan tame isi apor mate busy, anuttin mate aphu mane di busy pireplo pote lahai tovar matha thileji. Tame tangka konat pen lo tangka. Hajira dun, hajira dun thai ave. Hajira dun chit, hajira kipi poisa ave. Monit atum pilo klempo. Athema sorkar along poisa ave rat aphan panong aphan. Laso pusi anuttin tame klemjamlo. Klemjamlo, laso klemjam along pensi lahai no tovar abangke Pinsomar non, arlosomar non, ove kimi atum non damron lo lake. Lasi labangso a-crisis jongsi lapen lahai a-otlangno tomon longno jongsi pavirji pute itum government pen akacherap rap pen thepik asai deng nangji. Lalo pulote itum hako ko ason ke itum lahai adunlongle bang alongsi itum ke adunlong tok. Konane video, konane phone lahai ke itum theklong tok. Seta pini arni lahai asai langno an ke ehen thikkup alongsi non ke dokoklo. Lasi ove kimi atum aphan kapachingthurji tovar kemejaji pulote itum lahai amukha itum Karbi Anglong sitame government pen, lapen council pen sitame thedung thedung akam monit aphan kapachongdat kapachotolo adim dopik pinangpo. Hala lo pulote lahai ke automatically methang methang masi tovar keme vanglang. Ta non ason itum crisis pulote lake dopik lake aphrang itum ke sungpho-o lang. Lapen lahai ke aru le nep, aru le ingsai ta lake chihung rong bo lake. Halasi neli puji. Son, non malom ove kimi atum drugs kecho pen kangri kangkrang mate overdose pen ta ajahak atum ke kithi kejang ta dopiklo si. Halatum aphan nangtum kemesen atovar mate isi kepachini mek je api apo atum aphan isi alamthe mate message pi kangtung ason do ma? Drugs kecho, hor kejun, arki lahai bhang kemong, kani kemong lahai awareness ke ne kedambomlo. Ta lake dam seta kedam pen le asomar atum kachelari lapu kali lake. Amethang parents atum api apo rong asar pen chenglok, api apo atum pen chenglok, tebok terai kethe keding atum pen chenglok kacherap ave pute la ta birun-edet. Kosonsi non itum ingdang ret pule pudamlo pulote, muhet jong nangtum nangkarju ason thaksi sarmar sarpimar kachekarap. Api apo atum jongsi lahai asai langno than pulote asomar